Hello guys, kumríksudung Anju Mili YouTube channel sopé. Silo ngolukké last day mane dungdam dokké last day. Silok din sé mane siro 17 yampo 18, 18 do ngolu gípayé. Ungko kiba ngolukké Jorhat do dutu Majuli district sokké yampo ngolu gísosupayé. Hukurbar do, yampo gísosuyé, yampo hukurbar, okké rué onibar, rué ngolukké dung. Odokké guys, silok din sé aipé mane mépo pénam sin, duk pénam sin field sopé tu gílenpé émna gílen langkumatu. Practice so sém mane lugéna field gídagai odokké. Édílo gílennam dé beleg odokké lok kírísém ríksukumai ajon kírísém. Odokké video dé miss kimapé katíl lunangka silo okai kosin dung ngolukké group dokké. Odokké guys, kapoto kapil lungam dujika ngolu mane silok din sé kapé pariyén odokké tension é konéng kírísé. Mane odokké élé guru bolém kato ko kírídé dungna dung ngoluk party sé kal dung buluk dungnam kírídém. Silo last émna bulum sin time kabima ngolu mane ene jemanna dung. Jelik jengalikna. Odokké kato guys, birthday boy gípídubo. Silo mane ngolukké group dokké ko akolokké mane birthday dung émpila. Bí mane birthday party biyém dak. Oko kumai bom taksang kinma kapolai. Soriangém jobom na gítung. Okoi dusong kinma o soriang arada. Odokké guys kato sé bulum kapé ilíngna dujika bulukké dungnam dém kanggel. Okké silo ríksudubo ngolu. Yampo kolokké ríksukumabo. Odokké bí 16 pak dé marila toma. Bí aipé ngakang. Odokké élé dungna dung konéng sin dungtung. Bulu dungmang arang ngolu duktobo. Édíko silo long running mogéma émna motoma ngolu. Odokké élé dukdung bulu. Dungna dukdak. Mane aro gímanné sin gímandak. Odokké guys kato. Édé nédém luposuldung birthday boy, bíkké birthday, odokké bíkké logor kírídé sin gídung. Odokké kato okko okkom bomna gítak jika birthday party. Bunia odokké budma odokké naikol. Appíngé mixer gém bombil gítak. Appíngé yirman somanna dopanamé, típanamé odokké silo bo ngolukké last day ngolukké. Kato. Élém kato bí. Ngokké birthday bí murutom dak. Birthday kodém. Gaman sildung. Dhemali na. Ngom lengkan duje émna. Birthday kodém lengkan mapé émna. Odokké bí. Orbom pé émna bí. Okai na dung. Bí momo duje émna ludak. Modum sutoi ka émna ludak kato. Bí agli sal dung okko kumi ludak hom bun bunai émna dung. Odokké kato sé bulum. Donyi sé sin silo aipé kadung. Botta kamda ngoluk mane Majuli donyi sé silo ajoko okai orak brightness dé bohai ol dung pida. Gilas dé mung bí samna dung. Oke séko sin modum suna kama. Bum. Ei cake mani odokké. Ei cake mani ya. Odokké guys kato bum. Odokké guys ngolukké party sém kato ordum sudungku mane konéng sin ordum sudungku mane bí agli sangkang bí o mane okai order dubek dunam na konéng kírí okkom kan dun ordum suto kanam na kato appíng alak pasak pé ordum orse suna silok birthday dé mane sokké adai dakbona birthday dé. Odokké guys ngoluk video sém, mane ngok channel sém appíng subscribe mobilang sék sék subscribe maraji. Appíng aya bilang, odokké silo ngolukké appíng yirman soman dubo, odokké guys ngoluk party sém, mane ngolukké konéng kírí sém. Appíng ahirbad bibilang ayopé duggablang émna, oke yampo ngolu gíyébo. Odokké ngok channel sém subscribe bina like, share. Next video rako ríksuyeku. Bye bye.